cómo empezar en solo Tornados 2. Primero te vas donde está la flechita y le picas donde subraye. Si quieres un interceptador bueno, te recomiendo el Dominator 2, ya que es muy bueno para de interceptos, llegando a resistir unos 180 máximo, unos 190, y no tiene mesonet. También su diseño es muy bueno. Y su precio de 8000, muy bueno para uno que resiste 180. Y si quieres uno más barato, te recomiendo el Tibuno, llegando a resistir 165 máximo. Su diseño también es muy bueno. Y así se ve con Deploy. Vamos a la sesión de sondas, que es el carrito de Comprasi. Compras la sonda llamada Paraguas y la sonda de misiles. Aquí te dejo un Intercept con el Dominator 2. El Tornado es un IF-4. En lo que llegamos te enseño. Las termodinámicas no son tan bueno. ¿Se quiere saber cuáles son las mejores termodinámicas para interceptar? Son altos, realmente alto. Les haré un corte en lo que llegamos al Tornado. Aquí ya llegamos a interceptar. Te explico el radar. El radar sirve para saber la dirección y también para saber el F que es. Aquí ya está llegando el Tornado. Nos bajamos y ponemos las sondas. Bueno, el Tornado no fue muy fuerte. Sus vientos fueron de 175 máximo. Les enseño los mejores interceptadores que hay en todo el juego. Bueno, eso fue todo. Espero y les haya ayudado. Gracias. Y bye.